Yawg Ntxoov Kaim Lauj Dab Phim Nyuj Vais nyuv quav quav noj txaus ntshai. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus los peb soj qab mloog lwm txoj kws huam sab sij huam no thiab seb zoo li cas. Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws txhua txhua leej txhua tus. Zoo siab tuaj ntsib nej nyob rau ntawm txoj sab sij huam dab neeg ntawm no. Yog li txoj sab sij huam dab neeg ntawm no kuj yog ib txoj sab sij huam dab neeg phim nyuj vais. Txoj no no mas kuj tuaj ntawm kuv tus yawm txiv tuaj thiab. Tus yawm txiv muab no mas kuj yog kuv tus yawm txiv laus. Kuv tus yawm txiv laus no koj kuj tau hais tias kom muab uas koj tus yawg Ntxoov Kaim txoj sab sij huam neej neeg uas thaum ub koj tus yawg Ntxoov Kaim mus tua dab phim nyuj vais es lauj dab phim nyuj vais cov nyuv qhov quav coj los noj. Mas yog li no txoj no kuj yog ib txoj zoo mloog thiab ib txoj txaus ntshai. Yog li no thov caw tag nrho cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws txhua leej txhua tus, nej nrog kuv mloog thiab rub lub siab ntuj ntev maj mam mloog lub paus mus kom kawg rau lub ntsis. Vim hais tias yav ntuj qub qab tej laus ib txwm hais ua ntu zus los mus los yog tej laus ib txwm hais dab neeg tso tseg hais tias tsuas muaj dab phim nyuj vais lauj tib neeg hnyuv qhov quav xwb. Tiam sis yog ua li cas tus txiv yawg Ntxoov Kaim no ho mus lauj tau dab phim nyuj vais cov hnyuv qhov quav coj los noj thiab no mas kuj tsis paub thiab kuj tsis txaus ntseeg kiag li. Yog li no tus yawm txiv laus no kuj tau hais tias txoj dab neeg no kuj yog ib txoj dab neeg uas muaj tseeb tshaj plaws li. Vim hais tias nws kuj tau li ob tiam los peb tiam neeg no thiab xwb kuj tsis tau ntev pes tsawg thiab. Mas tus yawm txiv laus no mas nws yog kuv yawm txiv tus yawm txiv thiab, mas nws tus txiv yawg na, mas muab piav los mus ntshe yuav yog li peb tiam los yog plaub tiam neeg no thiab xwb. Yog li nyob rau tiam ntawd no mas, raws li tus yawm txiv laus no hais nyob rau tiam ntawd no mas, cov laus thaum ub no na, mas kuj yog hais tias cov txiv neej no ces cov plaub hau kuj ntev ntev tas zog. Lawv kuj muab nws ntxias ua tej tug moj tuam ntev ntev tas zog. Ces muab nws ntxias ntxias no ces coj mus rau tej tug no ces plaub hau kuj los ti nkaus puag nram qhov raws lawm. Ho muaj ib co no ces kuj los txog rau ntawm pob tw xwb. Yog li ntawd txiv neej cov plaub hau no mas txawm ntev tshaj li poj niam cov lawm. Thiab tsis tas li ntawd txiv neej cov plaub hau no mas caws caws thiab ua lub vaub no mas lawv thiaj li tau muab nws ntxias ua moj tuam ntev ntev tas zog. Ces nyob li lub sij hawm thaum los nyob rau hauv vaj hauv tsev no ces lawv kuj muab nws txo plaub hau yom, ces kuj txo ua ib tug moj tuam ntev ntev li ntawd. Tiam sis lub caij nyoog mus ua liaj ua teb lawm no ces me ntsis khaum kev, ces lawv txawm cia li muab cov plaub hau ntawd coj los rig rau caj dab los tau. Los yog lub sij hawm thaum mus muaj noj muaj haus es mus ua qhua tej li cas no, lawv txawm muab lawv cov plaub hau coj los rig rau ntawm uas caj dab los tau. Ho rig rau ntawm taub hau los tau ces lawv txawm ntoo cov kaus mom Hmoob ntawd rau. Thiab tsis tas li ntawd roos ris roos tsho uas cov laus thaum ub hnav ntawm peb cov Hmoob na, lawv yeej tsis paub tias yog hnav cov ris tsho uas Nplog los yog cov ris tsho zoo li peb xab mais nim no hnav li na. Mas hais txog rau ntawm lawv lub tsho na, lub tsho no mas kuj yog lub tsho uas Hmoob es ob sab ntiag no yuav tsum yog ntaub xiav, los rau ntawm ob txhais npab no mas, ob sab quav npab no yuav tsum yog ntaub xiav los tau, ntaub dawb los kuj tau, los yog ua paj ntaub los kuj tau tib yam. Ho lub tsho txiv neej no mas kuj yog muaj ib lub paj ntaub loj loj tas zog nyob rau nraum nrab qaum thiab na. Mas nyob rau xab mais thaum ntawd no mas cov txiv neej tseem hnav ris tsho Hmoob es paj ntaub li ntawd. Ho lub ris no ces txawm yog uas lub ris loj loj tas zog, lub ris loj mas loj li cas, lub duav los loj na, lub hlwv los ntev yom, ho ob sab ceg los loj nthuav dav tas zog. Ces yog thaum lawv hnav lawm no ces lub hlwv nws twb mus yuav luag txog rau hauv uas lub taw ris na. Ho lub duav no ces loj li loj xwb, yog li ntawd lawv thiaj li yuav tau muab cov ntaub yaj pwm liab liab ntawd coj los khi rau lawv lub ris, ces lawv thiaj li hnav zoo li ntawd. Ces Hmoob cov txiv neej no ces roos ris roos tsho ces zoo li ntawd. Ho cov poj niam no ces ntoo nim no phuam txoos suab txhua txhua hnub, thiab tsis tas li ntawd hnav sev txhua txhua hnub, hnav cov ris tsho Hmoob ntawd na. Txawm yuav pw txawm yuav uas mus liaj mus teb tshav kub npaum cas los yeej hnav tau cov ris tsho zoo li ntawd. Mas cov laus thaum ub no mas lawv hnav zoo li no no mas kuj tsis meem txom lawm li thiab. Yog hais tias muab nws thiaj los rau xab mais nim no no mas peb hnav tib lub tsho loj mus ua teb xwb twb ua tsis tau lawm, mas sov li sov xwb, cuag li yuav tuag li, cuag li leej twg yuav muab yus rau txim na. Mas peb xab mais nim no ua tsis tau li lawv xab mais thaum ub lawm. Yog li no ces thaum ntawd no ces tus txiv yawg Ntxoov Kaim no tsis paub hais tias xyov yog lawv txawm los qhov twg los mus, los nyob rau ntawm lub zos Tiaj Zeb Tsua ntawd no. Ces lub zos Tiaj Zeb Tsua no mas nim no kuj hais tias yog nyob rau sab teb chaws Nyab Laj lawm no, tsis yog nyob rau sab teb chaws Nplog no na. Mas tos lawv hu ua lub zos Tiaj Zeb Tsua no, Lub zos Tiaj Zeb Tsua ntawd kuj yog uas ib thaum xub no ces kuj hais tias yog tib lub tiaj nqeeb xwb, tiam sis nyob rau ob phav ob ncig ntawd ces yog muaj pob tsuas ces ua ntsa zeb ntsa tsuas dawb paug puag saud los, tiam sis los ua kiag lub zeeg tiaj nyob rau ntawd. Ces lub zeeg tiaj ntawd no ces txawm yog ib lub zeeg tiaj nqeeb zoo zoo nqeeb ces npog luas nyob rau thaj chaw ntawd, ces cua tuaj ntxiag thiab kho siab zim xwb. Nyob kiag rau ntawd no ces nyob rau phab sab tod lawm no los kuj muaj hav xyoob hav ntoo loj loj tag zog, tiam sis yog ua li cas nyob rau ntawm lub zeeg tiaj ntawd ces ho yog muaj nqeeb xwb, ces lawv thiaj li tau muab lub zos no hu ua lub zos Tiaj Zeb Tsua. Cov niam cov txiv cov pog cov yawg lawv thiaj tau los nyob rau ntawm lub zos Tiaj Zeb Tsua no tau ntau ntau tiam no los mus lawm thiab. Ces cov pog cov yawg ib txhia no los kuj nruam sim tas rau ntawm lub zeeg tiaj ntawm no. Yog li no nyob rau ntawm lub zos ntawd thiaj txawm tau muaj ib tug yawg, tus yawg no txawm hu tus yawg Ntxoov Kaim no. Tus yawg Ntxoov Kaim no kuj yog ib tug neeg muaj hwj chim thiab. Tus neeg no kuj tsis loj tsis siab pes tsawg, tab tom uas yog thwj neeg muaj muaj nqaij tes taw puv puv xwb. Thiab tus yawg Ntxoov Kaim no yog ib tug neeg txawv tshaj plaws txhua txhua tus. Txawv mas txawv li cas na, nws ib ce ces tuaj plaub dub nciab npaum nkaus li tus dais xwb. Nws lub ntsej muag los tuaj plaub dub nciab tub hwj txwv kom nyos xwb. Yog hais tias nws tawm plaws mus liaj mus teb los yog tawm plaws mus ua qhua nyob rau hnub twg lawm ces yuav tsum tau kwv kaus los yog kwv ntaub xwb. Vim rau qhov tias nws tawm plaws lawm ces nag tshauv yuav tsum kom sim ua huab niab los yog ua pom huab niab tuaj mus lawm xwb, ces ua nag tshauv kom sim tuaj mus. Ces yog li no, yawg Ntxoov Kaim yog hais tias leej twg tus poj niam los yog tus me nyuam tau ceeb los yog tau ntshai yawg Ntxoov Kaim lawm ces tus me nyuam los yog tus poj niam ntawd yuav tsum tau tuag xwb thiaj li tag. Tseev kho li na, yeej kho tsis zoo li. Mas yog li no yawg Ntxoov Kaim lub fwv xyeej mas loj tiag tiag li. Nyob rau ntawm lub zej lub zos los ib cheeb tsam ntawd, lawv tsuas hais yawg Ntxoov Kaim tuaj plaub xwb. Mas yawg Ntxoov Kaim qhov txawv mas txawv ntawm ib ce zoo li ntawd, lub ntsej muag ces tuaj hwj txwv kom nyos, ib ce ces tuaj plaub dub nciab zoo nkaus li tus dais. Thiab tsis tas li ntawd tawm mus rau qhov twg los tsuas yog ua nag tshauv kom niab xwb, mas txawv npaum li no. Tiam sis tus yawg Ntxoov Kaim no, sim me neej no tus yawg Ntxoov Kaim no nws yeej tsis tsim tsiaj tsis tsim txhu, yeej tsis tua nas tua noog li. Nws yog ib tug tib neeg uas coj ncaj tshaj plaws. Tiam sis tus txiv yawg Ntxoov Kaim no, nws ho yuav li peb tug poj niam thiab. Mas tsis paub hais tias nws tsis tua tsiaj tsis tua txhu, tsis tsim tib neeg ntiaj teb li cas, coj ncaj ncaj coj yog yog xwb. Yog vim li cas nws ho yuav peb tug poj niam mas qhov no tseem tsis nkag siab txog nws. Mas nws muaj me nyuam coob coob tas zog li na. Niam hlob no mas kam muaj yog uas 12 leeg me nyuam, xya leej tub, ho plaub leeg ntxhais. Niam nrab no mas kuj yog muaj li cuaj tug, xws li tsib tug ntxhais, plaub leeg tub thiab. Niam yau no mas kuj yog muaj li xya leej tub xwb na, mas txawm tsis muaj ib tug ntxhais li niam yau no na. Ces yog li no yawg Ntxoov Kaim tsev neeg no ces coob npaum li no. Tiam sis yawg Ntxoov Kaim cov tub cov ntxhais no yeej tsis nrog zej zog yuav mus raws kauv raws npua teb li na. Vim rau qhov hais tias yawg Ntxoov Kaim no ua ntej thaum yawg Ntxoov Kaim no tsis pub peb tug me nyuam no mus raws lawm, Ntxoov Kaim yeej hu rau zej zog los yog hais zej zog txhua leej txhua tus hais tias, txwv na, txwv nej cov me tub me nyuam sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau lub zej lub zos no, mas kuv txwv tsis pub nej yuav los mus tua tej tsiaj tej txhu no. Vim rau qhov tias thaum xub peb los mus nyob rau lub zej lub zos no, lub zos no yog lub zos tiaj nqeeb, mas thaum xub no peb los nyob rau lub zos no yog ib qhov chaw xis nyob tshaj plaws cua tuaj ntxiag kho siab zim xwb. Ntxim hais tias yuav muaj me nas me noog, ntxim hais tias yuav muaj uas tej tsiaj nruab nrag coob, tiam sis peb los txog rau lub zeeg tiaj no, yeej tsis muaj ib txoj kab nas, yeej tsis muaj txog ib tug tsiaj txhu nyob rau hauv lub zeeg tiaj hauv no li. Mas tsis paub hais tias yog tim dab tsi. Nyob rau ob cag ob ncig nyob rau ntawm uas tej roob tej hav no, hav ntoo loj li loj xwb, kwj deg nrov tsis tsuag nram tej xwb. Mas txawm tsis paub hais tias yog ua li cas tsis muaj ib tug nas tug noog, tsis muaj ib tug tsiaj nruab nrag li. Ces yog li no kuv thiaj li tau los cog lus los rau thaj av ntawm no, cog lus rau xeeb teb xeeb chaw twm tsis teb chaws ntawm lub roob tiaj nqeeb ntawm no na. Kuv cog lus mas kuv cog hais li no, los nyob rau lub zej lub zos no, kom twm tswv teb chaws los yog xeeb teb xeeb chaw kav tsij tav tsiaj tav txhu los mus nrog lawv nyob ua kwv ua tij, nyob ua phooj ua ywg xwb, es lawv tsis nyob los ua yeeb ncuab yog tsis sib ntaus sib tua, los yog yus tsis thab lawv lawv tsis thab yus, kom kav tsij los mus nyob ua ke xwb. Ces thaum no no ces los txog no ces Hais tas li ntawd no na ces tau ob peb hlis tom qab xwb, ces txawm thiaj li hnov tej me kab nqos vias quaj zom zaws rau pem saum tej nyuag kaum roob kaum hav nyob rau puag saum tej pob tsuas tuaj lawm. Dhau qhov ntawd ua li cas ho hnov uas tej nyuag nas txheeb nas hoo twm tshe tshe puag saum tej nyuag pob tsuas, hnov tej me nas me noog xws li tej nyuag diab kaus laum dab laug quaj quaj nyob tim tej hav zoov tuaj lawm. Ces thaum no no ces yawg Ntxoov Kais thiaj zoo siab hais tias tej zaum lam hais li ntawd xwb tej zaum kuj yog muaj tseeb thiab, vim yog tias ntshe tej twm tswv teb chaws xeeb teb xeeb chaw dab teb dab chaw ntawm no, lawv kuj yug tsiaj yug txhu thiab, es yus los no ces lawv muab zais cia tag. Ces yog li no zaum no yus los lawv thiaj li tau tso rov qab tawm tuaj, txoj kev ntseeg mas ntseeg loj npaum li no ntag. Ces dhau qhov ntawd los mus no ces txawm los mus nyob tau li ob peb lub xyoos tom qab xwb, ua li cas txawm cia li pom uas tej npua teb los, los yog tej kauv tej los mus tsuj rau tom tej kev liaj kev teb ntawd, pom tej hneev kauv tej hneev npua teb. Dhau qhov ntawd los mus, ces txawm cia li pom tej hneev kauv hneev npua lwj, hneev nyuj qus txhua tsav txhua yam. Ces thaum no no ces ua rau uas lub zej lub zos ntawd muaj tsiaj nruab nrag coob coob tag zog lawm. Ces yawg Ntxoov Kais no yeej tsis pub lawv mus tua li. Tiam sis nyob ntev niaj ntau xyoo tom qab no tuaj mus, ces cov tsiaj no los kuj coob tuaj lawm. Ces cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv lub zej lub zos hauv, lawv txawm tau mus ua liaj ua teb nyob rau tom tej hav liaj hav teb ntawd. Ces yog li no no ces cov tsiaj no xws li cov npua teb yog cov phem tshaj plaws, thiab cov liab cov dais na yog cov phem tiag tiag li. Cov liab no ces los mus noj pob kws, los mus zuaj tej nplej ces nim no los mus ncaj rau leej twg thaj ces yeej tsis tau yuav li. Npua teb no yog tias los mus ncaj rau leej twg thaj lawm no ces muab ntxo muab noj pov tseg ntaus ua zes li ub li no tsis zoo yuav li thiab. Ho cov dais los tib yam nkaus, los txog ces cov dua los dua, cov noj los noj, cov rho los rho. Thaum no no ces ua rau cov niam txiv pej xeem los sawv daws txhua leej txhua tus kuj npau taws. Ces lawv thiaj li tau hais tias tsov tom npua teb tej tsiaj nruab nrag no yog tej nqaij qab tag npaum, yog ua cas yawg Ntxoov Kais tsis pub peb noj, thiab tej niag tsiaj no phem tag npaum li, muab peb tej pob kws tej nplej tej noj tag dua tag. Tsov tom Ntxoov Kais tuaj plaub ntawd na, tsov tom plaub ntawd nim yuav ua rau peb noj, nim yuav yug peb los cas? Nws yuav mus txwv tej tsiaj no ua tus dab tsi? Tej tsiaj no yus hlub lawv los lawv tsis hlub yus na, muab yus tej qoob tej loo dua noj tag, ntswj pov tseg tag du lug, es ua rau yus tshaib plab xwb lauj pob. Kav tsij ntoj xwb lauj cov yawg lauj, txhob mloog li Ntxoov Kais plaub hais na. Ces zej zog lawv tseem hais li ntawd. Ces zej zog lawv txawm cia li uas mus zov npua teb lauj, tus no nyias mus zov nyias daim teb na. Ces mus npua teb los no los kuj tua tau npua teb, dais los los kuj tua tau dais, liab los los kuj tua tau liab thiab. Tsiaj nruab nrag yam twg los no ces tua tau tag nrho du lug. Ces cov niam txiv pej xeem lawv sawv daws txhua leej txhua tus nyias txawm pais tua nyias, nyias mus zov nyias daim teb tua tsiaj tua txhu lawm ntag. Ces thaum no tua tua no ces nyob rau lawv cov liaj cov teb, nyob rau lawv cov liaj cov teb ntawd no ces txawm tsis tshua pom cov tsiaj nruab nrag los noj heev lawm. Ces txawm cia li mus noj yawg Ntxoov Kais thaj thiab lauj thaum no. Ces cov tub hais tias txiv lauj, yog li ntawd zej zog twb tua tag peb yuav tsum tua, peb yuav tsum tua xwb thiab na, rau qhov tias lawv tua tua ces cov tsiaj ntawd los noj peb lig tag. Ces yog li no cov tub mus saib cov tub li liaj li teb los, nim no dais npua teb kauv mos lwj tej, los yog liab cuam tej ces los muab tej qoob loo ntawd noj tag li. Tsuj li cas los tsuj, dam li cas los dam ntag. Tiam sis tsuj npaum li ntawd no los thaum lam mus sau tej nyuag ntawd coj los ntaus, lam mus sau tej nyuag qoob ntawd coj los ua, los yeej tau qoob ntau li ntau xwb. Ho pab niag lawv mus tua tua ntawd no ces nim no lawv tua ces kuj tsis los lawm ntag, tiam sis lawv tej qoob tej loo kuj tsis siav li lawm, ces ua los tsuas tau tsawg tsawg xwb. Ces yawg Ntxoov Kais thiaj hais li no na, cov me tub, txawm cov zej cov zos no lawv yuav mus tua los lawv mus lawv nawb mog, nej tsis txhob mus na, txiv tsis pub nej mus na. Luag noj ib co los luag yeej xa ib co rov qab los rau yus, mas tsis pub nej mus li. Neb tsis saib me, nej cov liaj cov teb no yeej yog cuam, los yog liab los yog npua teb los yog dais los noj tag npaum li. Nej mus saib ces ntxoog ntxaws xwb yeej tsis zoo yuav li lawm ntag. Tiam sis nej mus sau mas yeej tau txaus noj thawm niaj thawm xyoo na. Nej sim cwb xyoo no mus me, cov tib neeg uas mus zov zov liaj zov teb ntawd, txij xyoo no mus ces lawv yuav tsum tshaib plab xwb xwb thiaj tag. Cas yeej ua li tus yawg Ntxoov Kais ntawd hais tiag tiag li. Lawv mus zov ces lawv mus tua npua teb tua kauv tua dais tua nyuag tsiaj mos lwj txhua tsav txhua yam tsis pab tib npab raws li yawg Ntxoov Kais lo lus lawm. lawv mab lo lus ntawd lawm ntag lauj thaum no. Ces suav txij li xyoo ntawd los mus, ces cov niam txiv laj mej pej xeem lawv txawm ua qoob ua loo li tsis ntsu li lawm. Txawm npua teb kauv dais tsis los noj li los yeej tsis ntsu li. Cov nplej cov pob kws yeej tsis siav li ntag. Yeej tib co daj rhuv ntag tiam sis mas npluag li npluag xwb cov nplej na, ho pob kws ces yeej tsis nto qob li ntag. Ces yog li no no ces thaum ntawd tsis nto qob zoo li ntawd lawm, ces cov poj niam me nyuam na, lawv txawm mus ua liaj ua teb xwb, ces cia cov txiv mus caum nqaij los mus caum tsiaj nruab nrag. Ces txawm yuav mus caum uas qab teb luag teb lauj, aub mas tom vij vawj rau ub rau no, caum ntawm tej qab zog hauv zos, aub mas tom zom zaws rau ub rau no xwb. Los yawg Ntxoov Kais yeej tsis pub yawg Ntxoov Kais cov me tub me nyuam, tub xeeb leej xeeb ntxwv yuav mus nrog lawv caum zej zog caum li. Ces lawv caum caum no ces tau ntau niaj ntau xyoo tom qab no na, ces ua rau tej tsiaj no yam ntshai los cov yeej ntshai yeej khiav mus lawm tag, ho cov hais tias tuag los yeej tuag coob tas zog. Ces lawv ntxub ntxub yawg Ntxoov Kaim tas zog rau qhov yawg Ntxoov Kaim no yeej tsis nrog lawv raws tsiaj nruab nrag li. Ces lawv txawm yuav tua tau los yeej tsis nqa rau yawg Ntxoov Kaim noj. Yog tias lawv hlub yawg Ntxoov Kaim no los nqa tuaj pub ces yawg Ntxoov Kaim lam nrog lawv noj xwb. Lawv tsis pub no los yog kav liam. Yawg Ntxoov Kaim no xav noj no ces kuj tua qaib tua npua, tua os noj xwb. Raws li tej uas txiv neeb los hais na, lawv noj tej tsiaj ntawd mas noj yus kauv tes kauv taw lawm, yus yeej noj tau lawv tib yam nkaus. Yeej tsis muaj txoj kev khaum kev npam toj rau tej tsiaj yus yug no li ntag. Ces yawg Ntxoov Kaim ces txawm noj cov tsiaj zoo li no xwb. Ces thaum no lauj, zej zog lawv tua tua cov tsiaj nruab nrag no tag lawm, cov khiav los kuj khiav tag. Ces cov neeg tua tua nqaij caum caum nqaij no ces tsiaj mus deb zus los yeej lawv tsiaj qab mus lawm zuj zus. Ces yog li no no ces cov npua teb na, thiab cov cuam cov liab ntawd, xyov txhua txhua yam tsiaj xyov khiav rau qhov twg tas thiab. Tiam sis lawv kuj tau hais tias cov npua teb thiab cov liab cov cuam na, txawm cia li khiav mus nce rau saum lub roob tsua twm tag lawm. Lub roob tsua twm ntawd mas kuj nyob tsis deb ntawm lawv cov liaj cov teb thiab. Nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd, ntawm lub zos tiaj zeb tsua ntawd, tuaj mus rau ntawm lawv cov teb ntawd mas kuj hla ib koog hav zoov thiab. Koog hav zoov ntawd mas kuj yog ib koog hav zoov loj loj tas zog. Ces lawv kuj tuaj mus no ces kuj tuaj mus li ib xuab moos kev thiab na thiaj yuav dhau lub hav zoov ntawd. Mas cov tsiaj nruab nrag no mas thaum xub mas nyob rau ntawm lub tiaj hav zoov nruab nrab ntawm lawv tsis ua liaj ua teb ntawd na. Ces lawv ua liaj ua teb no ces lawv txawm mus dhau rau ntawm koog hav zoov ntawd lawm. Yog li cov tsiaj nruab nrag xws li yog cov liab cov cuam los nrog rau cov npua teb na, ces txawm cia li hla ntawm uas lawv cov teb ntawd los mus nyob rau saum lub roob tsua twm. Mas lub roob tsua twm ntawd kuj nyob tsis deb thiab. Ces nyob rau ntawm lawv cov liaj cov teb ntawd ntsia no ces txawm kem ib nyuag kwj deg los ib nyuag kwj ha kuj tob tob thiab na. Ces ntsia ntsoov rau sab tid xwb. Ces yog tias koj nyob sab tim no ntsia no ces kuj ze tag, tiam sis yog tias koj mus no ces kuj yog mus ib nyuag me nyuam tav su thiaj yuav mus txog rau tid. Yog li no lub caij nyoog ntawd no ces tab tom yog lub niag caij nyoog uas txiv moog siav siav thiab lauj thaum no. Ces nyob rau hauv lub zej lub zos hauv xws li yog thiaj li tau muaj ib co mus lawv thiaj tau sib tham hais tias, ub, ntev lawm thiab, lub caij nyoog no ces tab tom yog lub caij nyoog txiv moog siav siav. Ces lawv txawm cia li tau sib yaum hais tias yuav mus zov npua teb noj txiv moog nyob rau puag saum lub roob tsua twm saum no. Ces lawv muaj li plaub tsib leeg nkaus, tib co txiv neej yawg xwb na. Ces lawv txawm cia li sib yaum ntim txhu tej, lawv txawm cia li mus zov uas nim no npua teb nyob rau saum lub roob tsua twm saud. Ces txawm tsis paub tias xyov yog mus li cas rau li cas li. Ces mus tau cuaj hnub kaum hnub nkaus yeej tsis pom los li. Yog li no thaum no mus tsis pom los lawm no ces lawv xav hais tias ntshe yog mus poob zoov los yog mus rau qhov twg lawm, los yog zaub mov na, tag lawm es tshaib tshaib plab ntshe yuav los tsis tau. Tiam sis ntsia mas kuj tsis deb npaum cas, ntsia ntxim mas yuav los txog xwb xwb li no. Ces thaum no no ces lawv thiaj li tau rov qab kom muaj li ob peb tug hluas, li plaub tsib tug hluas mus no na. Plaub tsib tug hluas ntawd mus no ces mus los kuj tsis pom los li thiab. Mas nyob rau lub zej lub zos lawv kuj tau hais tias yog nej mus no mas tag kis xwb nej yuav tsum rov qab los kom txog na, pom thiab tsis pom los kom rov qab los kom txog kom tag. Ces tag kis hnub ntawd lawv mus ib hnub, ces tag kis yuav luag tsaus ntuj los tsis pom los li. Ces nyob li neeg kis kiag na yom, neeg kis kiag ces tsis pom los li thiab. Ces cov poj niam ntawd na, cov txiv uas mus ploj ntawd lawm na, es cov poj niam me nyuam ces tuaj tsheej pab rau tias yawg Ntxoov Kaim xwb, hais tias kom yawg Ntxoov Kaim mus pab lawv nrhiav no. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm hais rau lawv hais tias, es yog li ntawd nej kom kuv mus pab nej nrhiav nej cov txiv mus dab tsi lawm? Ces nyob li cov poj niam thiaj tau teb zom zaws hais tias peb cov txiv ua liaj ua teb thiab lub caij nyoog no tab tom yog lub caij nyoog txiv moog siav, ces peb cov txiv tsis mloog nej hais koj hais. Peb cov txiv nws mus raws npua teb lawm, los yog mus zov npua teb noj txiv moog puag saum roob tsuas twm lawm. Yog li no ces lawv mus nram teb mus xwb, lawv cov nyuag kwv tij mus nram teb mus xwb txawm tsis los pem vaj pem tsev no li. Mus lawm ces txawm tsis pom los li lawm ntag lauj thaum no. Thaum no mus tau li peb plaub hnub tsis pom los, ces thiaj li tau kom uas ob peb tug tub los mus thiab. Lawv mus lawm no lawv twb mus tau li peb hnub rau hnub no lawm yeej tsis pom los. Ces peb hais rau lawv hais tias kom mus nrhiav seb puas pom lawv txiv nyob rau qhov twg. Txawm pom thiab tsis pom los no los tsis pub kom mus ib hmo xwb, tsis pub mus ob peb hmo no, es muaj li cas rov qab los qhia rau lawv no. Ces cov tub no los twb mus tau ob hmo no lawm thiab, ces tsis pom los li thiab. Yog li no no ces koj ua txiv yawg tso koj pab peb mus nrhiav lauj thaum no. Ces tus txiv yawg no xav xav ces tus txiv yawg no ces cem yws yws lawm hais tias, kuv twb hais rau nej hais tias kom nej tsis txhob mus tsham zoov tsham tsuag, luag nyob muaj tsiaj muaj txhu, luag nyob muaj nom muaj tswv tib yam nkaus li peb thiab. Yog li no nej mus tsis zoo ne yuav ua li cas? Yuav yog mus ntsib nej tsis ntsib yuav ua li cas ne? Thiab yog peb mus nrhiav tau ne tsis tau ne yuav ua li cas thiab? Ces thaum no no ces cov poj niam yeej tsis pom qab ua li cas li lawm na. Tus twg los tus quaj vwm vwm hais tias kom sawv daws mus nrhiav xwb, rau qhov lawv cov txiv no ces ploj tag lawm. Ces yog li no yawg Ntxoov Kaim xav xav ces yawg Ntxoov Kaim thiaj tau xav hais tias mus los kuj mus thiab sav los mas. Ces yawg Ntxoov Kaim lawv thiaj li tau sawb sim mus lauj. Lawv mus no ces mus tau ib me nyuam tav su nkaus, ces txawm mus nto plaws rau puag saum lub roob tsuas twm ntag. Txog rau saum lub roob tsuas twm ces txawm muaj ib nyuag kis hav los pem los. Ces kis hav ntawd no ces txawm muaj ib nyuag me nyuam dej ntws lub laub pem los xwb, kuj tsis twv loj npaum li cas. Hla kiag lub me nyuam kwj ha ntawd rau sab tid, ces txawm muaj ib nyuag phab kab tsuas tsis siab thiab na, txij nkaus ru tsev nyo nyem saud los mus xwb. Ces txawm ua ib nyuag qho chaw zaum nyob rau hauv ntag. Ces qhov chaw zaum nyob rau hauv no ces pab uas nim no mus yos hav zoov saum lub roob tsuas twm saud na. Ces lawv txawm mus txog rau ntawd ces txawm pom lawv rau rau taws nyob rau ntawm qhov chaw ntawd. Ces yog li no no ces yawg Ntxoov Kaim lawv mus txog rau ntawm qhov chaw ntawd, yawg Ntxoov Kaim thiaj tau hais tias, pab no tuaj nyob rau ntawm lub qab tsuas no sav. Yog li no tej no hav xyoob hav ntoo los mus rau tej no yeej tsis tau luag li, hav zoov nuj xiab nuj txeeg zoo li no, txias siab txias ntsws tag npaum li. Ua cas pab no yuav tuaj mus yos deb tag npaum li no lauj? Ces thaum no no ces tus txiv yawg Ntxoov Kaim no nws hais li ntawd, mas pab no nws yuav tsum tuaj rau qhov no. Yog li cov hnab los yog cov lauj kaub cov txhuv uas tseem nyob rau ntawm lub qab tsuas ntawd, tseem nyob pawg lug rau ntawd tsis tau ua noj li ntag. Ces yawg Ntxoov Kaim tias pab no mas yuav tsum yog mus rau qhov twg lawm xwb. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau ntxeev lub roob rau sab tod ntag. Ntxeev lub roob rau sab tod no ces nim no txawm muaj ib lub kwj ha loj loj los pem los, ces txawm cia li muaj cov uas lub hav moog nyob rau sab tod na. Ces pab ntawd tuaj txog ntawd ces pab ntawd tseem so ntawd, ces pab ntawd txawm cia li mus yos hav zoov los yog mus tua zov npua teb nyob rau tom phab tod no. Ces thaum no no ces yawg Ntxoov Kaim lawv mus txog rau sab tod na. Txog rau sab tod no ces hnov tej nyuag nas nyuag noog kaub kim yaj rau quaj zom zaws puag nram tej khuab roob khuab hav, hnov tej me suab liab suab cuam kaum zom zaws ploj loog puag pem tej hauv roob hauv hav, pom tej me hneev npua teb hneev kauv mas los laig noj cua txiv moog mas ntsoog mos nyoos rau ntawm tej xwb. Yog li no no ces lawv mus txog rau tom ntej tom qhov tod no na, ces txawm muaj ib lub chaw ntag. Lub chaw ntawd no ces lawv txawm teem tau ib nyuag qho, ntshe qhov ntawd no mas ntshe yuav yog qhov niag chaw lawv mus zov npua teb no ntag lauj, qhov chaw ntawd. Ces zov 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 qhov chaw ntawd kuj du lug. Ces lawv ntsia rau pem toj ua li cas pom ib ce ris tsho nyob rau pem toj hle rau pem lawm. Yog li no lawv thiaj tau hais tias ua li cas ce ris tsho no hle rau pem. Ces thiaj tau muaj ib tug niam tus ntawd hu ua niam Paj Vwm no. Niam Paj Vwm thiaj tau hais tias, Ub, ces no yog kuv tus txiv cev los sav. Ua yog li ntawd kuv tus txiv rau qhov twg lawm ces txawm quaj ib pluag. Yog li no ntshe zaum no kuv tus txiv tuag lawm lauj, los yog ua li cas lawm lauj? Ces thaum no no ces quaj ib pluag tag, ces mus txog rau pem toj ua li cas pom ib ce ris tsho hle rau pem toj thiab. Ces pem toj no ces tseem yog uas tus huas tswb no cev thiab, ces tus niam tswb no ces txawm quaj ib pluag rau pem thiab. Mus txog rau qhov ub qhov no ces txawm pom ce ris tsho rau ub qhov ub qhov no. Ces txawm cia li nce raws phab uas lub hauv hav loj ntawd rau pem lawm. Mus txog rau pem no ces txawm cia li muaj ib phab pob tsuas los pog saud los twm nkaus rau ntawd. Phab pob tsuas ntawd txawm cia li ua ib nyuag qhov nyo tsua zim zig rau tod lawm. Ces lawv mus txog ntawd no ces txawm cia li hnov lub suab ntsa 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 qw qw tod tuaj ntag. Ces lawv txawm tau hu hais tias, Koj yog leej twg na? Koj yog neeg los yog dab na, ua li cas koj ho mus nyob ntsaj hwj hwm tom koj li? Ces thaum no no ces tus tub ntawd na, tus tub lub npe hu ua Fwm no, nws thiaj li tau mloog zoo zoo ua cas yog suab neeg. Nws mloog khav khav no ua li cas, nim no ho yog lub suab txiv yawg Ntxoov Kaim no lub suab na. Ces nws thiaj tau hais tias, Koj puas yog txiv yawg Ntxoov Kaim no? Ces tus txiv yawg Ntxoov Kaim no thiaj tau tias, Yog kuv los mas. Ces thaum no ces lawv thiaj paub hais tias, cov poj niam nraum no lawv thiaj paub hais tias yog Fwm lub suab lawm. Ces yog li no cov poj niam thiaj li qw zom zaws hu zom zaws quaj zom zaws nraum no tuaj. Ces Fwm paub hais tias yog neeg tiag tiag li, Fwm thiaj li tau tawm hauv los. Fwm tawm hauv los no ces tsis pom qab hais li cas li thiab los mas na. Fwm tawm hauv los no ces Fwm ob sab ncej puab no los rau ob sab taub qab los rau ntawm ob sab plab hlaub. Ces dab phim nyuj vais twb muab tom ntxos noj tag lawm. Ces los ntshav liab ploog ces twb qhuav qhuav tshuav pob txha dawb paug, ces twb qhuav qhuav lawm mas mam swb tau los xwb, ces yog tuag los tuag tsis tau. Thaum no ces yawg Ntxoov Kaim mus txog ces yawg Ntxoov Kaim tias, Ua li cas nej ho zoo li no tag li? Es yog li no koj nyob rau qhov no koj raug sab npaum li no es lawv neb lawv mus dab tsi tag? Tub Fwm no thiaj tau hais tias, Ob, peb tuaj no ces twb yog hais tias kuv niam thiab kuv cov tij laug lawv los yog lawv sawv daws txhua leej txhua tus hais tias tsis pom peb cov tij laug los yog tsis pom peb cov txiv los lawm. Es yog li no kom peb cov tub lawv qab tuaj mus nrhiav thiab seb poob zoo rau qhov twg. Ces tuaj txog no ces nim no pom kuv txiv lawv rab phom, cov phom nyob rau ntawd, ces txawm xav hais tias ntshe yog kuv txiv lawv mus dab tsi tag lawm xwb. Ces thaum ntawd peb tuaj no ces txawm tab tom pom tib tug uas txiv thais liab loj li loj. Pom tib tug txiv thais liab loj li loj no ces tab tom cua cua txiv moog nyob rau saum txoj moog. Ces thaum ntawd no ces tus tij laug uas hu ua Vwm no na, Paj Vwm no na, thiaj li tau tsawv nkaus rab niag phom tib teb tus phim, tus niag liab loj saud poob nthav los poog rau hauv av lawm. Ces peb sawv daws txhua leej txhua tus hais tias tam sim no twb tsis pom lawv tag lawm ces peb mus nrhiav tso no na. Ces thaum no peb nyuam qhuav sib tham tas li ntawd xwb. Peb nyuam qhuav sib tham tas li ntawd xwb no ces uas nim no tus txiv yawg los yog tus tij laug Paj Vwm no txawm hais tias, tam sim no peb twb tua tau liab lawm, yog li ntawd tej zaum lawv mus yos tsis deb tsis ze ntawm no xwb. Ces kom peb kwv tus liab no mus no lauj, thaum no es peb coj mus ua noj no, los yog peb coj mus hlais qha tso, tej zaum lawv mus yos hav zoov lawv mus plob qhov twg lawv tsis tau los xwb. Ces yog li no no ces peb thiaj li kwv tus liab no los mus. Peb kwv tus liab no twb tsis tau txog tom qhov chaw nyob tom qhov tsua tod, ces tus liab no no ces twb kov kov tus tij laug Paj Vwm no pob tw lawm. Ces tij laug Paj Vwm hais tias, nej pheej kov kuv pob tw dab tsi? Rau qhov tias tij laug Paj Vwm no nws kws ua ntej ces peb txawm kwv lawv qab no na. Tij laug Paj Vwm no mas yog tus loj siab rau ntawm txhua txhua tus thiab. Ces yog li no no ces tij laug Paj Vwm thiaj tuaj pem hauv ntej peb thiaj tuaj nram qab. Ces tus liab no kov kov tus txiv yawg Paj Vwm no, tus tij laug Paj Vwm no pob tw. Ces nws tij laug Paj Vwm pheej tau cem tias cas nej pheej kov no. Ces peb tias peb twb tsis tau kov ces pheej sib cam sib cam xav tias tij laug Paj Vwm dag xwb. Ces yog li ntawd peb thiaj li tau sib hloov kwv no, ua tiag tiag kwv mus kom txog ntua puag tom uas lub ntug qhov tsua, es peb coj mus phais tom tus niag dej uas ntws ntws pem los no na. Ces peb kwv mus txog rau tod no ces peb txawm muab tso rau tod ces peb txawm cia li yuav mus nqa riam coj los hlais no ntag. Ces thaum no peb hlais tas, peb tab tom mus nqa riam tuaj txog tab tom yuav hlais xwb na, ces tus liab no nws cia li rov qab hnov lawm. Tus liab no hnov ces tus liab no ob lub qhov muag ces tsis pom qab hais li cas li, liab plaim ho ntxi kaum nyas xwb ntag thaum no. Kaus mas ntev li ntev noob qes dai vias, hauv siab mas liab ploog xwb. Ces tus no ces nws cia li teb kaug uas tij laug Paj Vwm. Ces thaum peb pom xwb ces tij laug Paj Vwm twb taub hau twb tu tag, ces tij laug Paj Vwm twb tuag lawm. Ces thaum no peb mam li mus pab tij laug Paj Vwm no ces tos nco xwb ces ib pliag no ces ib sib tuag tug sib tuag tug xwb. Ces kuv no ces xyov ua li cas na, thaum ntawd kuv tsis nco qab lawm ces tos nco xwb kuv twb los nyob rau ntawm lub qab tsua ntawm no lawm thiab. Ces tsis paub tias yog ua li cas li na. Ces thaum no no ces tus yawg Ntxoov Kaim no paub zoo tias yog phim nyuj vais ntawd. Ces yawg Ntxoov Kaim kuj tau hais tias, tsum tsum tsis txhob tham tham lawm, nej cov hluas muaj zog kav tsij los ev tub Fwj no mus, tub Fwj no mus peb yuav rov qab mus tsev. Ces thaum no no ces yawg Ntxoov Kaim hais tias ntuj los los nag, kom sim li no thiab kav tsij los npaj tsuag tsuag peb yuav mus, rau qhov tias yawg Ntxoov Kaim mus lawm no ces ntuj los nag kom sim xwb na. Ces thaum no no ces cov hluas lawv thiaj li tau los npaj tsuag tsuag ces thiaj li tau ev tus Fwj no los mus tsev lawm. Tiam sis los tsev no ces tus dab phim nyuj vais no nws yeej soj qab ntsoov uas yawg Ntxoov Kaim lawv qab los mus thiab xwb na. Ces yog li no no ces yawg Ntxoov Kaim lawv los mus no, lawv los txog rau puag nram uas ib thaj teb no na, Thaj teb ntawd no ces txawm yog yawg Ntxoov Kaim tus niam yau lawv tuaj mus ua no ntag. Ces yog li no no ces hnub ntawd no ces yawg Ntxoov Kaim lawv txawm los mus no, los mus no ces nag tiv nag xauv npo los mus thiab xwb, ces ntuj los nag kom si xwb na. Thaum los nag kom si no ces leej nyab ntawd no mas lawv yeej paub hais tias yog yawg Ntxoov Kaim tuaj mus dab tsi ntuj thiaj los nag no, ces cov niam tub ntawd yeej paub li ntawd. Ces los los nag ces cov niam tub lawv kuj mus nkaum nyob rau hauv tsev nkaum nag lawm. Ces ib me pliag Ntxoov Kaim lawv txawm los txog rau ntawm qhov chaw ntawd no ntag lauj. Ces Ntxoov Kaim txawm cia li los rau hauv uas Ntxoov Kaim tus niam yau lawv lub tsev teb na. Los txog rau hauv no ces niam yau thiab xya leej tub tseem nyob rau hauv, tseem tab tom noj su nyob rau hauv no ntag. Ces yawg Ntxoov Kaim txawm cia li los nrog lawv noj su, ces txawm muab tus niag uas tub fwj uas phim nyuj vais muab noj tas ob txhais ko taw ntawd, txawm cia li muab nws tso rau pem qaum tsev xwb, tso pw rau pem ces ntsaj hu hwv. Ces cov niag tub los yog niam Ntxoov Kaim lawv thiab niam yau lawv thiaj li tau tawm plaws tuaj mus saib, tuaj mus saib tias yog ua li cas zoo li ntawd. Ces yawg Ntxoov Kaim lawv tsis pub hais lus li. Yeej tsis pub hais lus li no ces nim no yawg Ntxoov Kaim noj mov tsuag tsuag tag nrho no ces yawg Ntxoov Kaim lawv thiaj li tau mus lawm, thiab tau ev kiag tus tub fwj ntawd mus, mus txog ntua rau tom ntug zos xwb. Ces xyov ua li cas ntshe tus dab phim nyuj vais no twb lawv qab los mus, ces twb los mus tom tus tub fwj no tuag rau tom uas yuav luag tshwm zos xwb ces tus tub fwj no twb tuag lawm. Lub sij hawm thaum tus tub fwj no tuag no ces ua li no lawv coj mus tu zam no na, ces lub plab no ces nim no nyob rau ntawm lub qhov kua na, hauv lub qab plab no na, ces los ntshav liab ploog xwb, ces ntsia ces lub plab ces lau lais tag nrho du lug lawm. Ntxim hais tias yeej tsis muaj ib qho dab tsi nyob rau hauv lub plab li lawm no ntag lub thaum no. Ces luag hais tias ntshe phim nyuj vais lauj hnyuv qhov quav no ntag. Ces thaum no no ces lawv hais tias tuag tsis tuag los twb tuag ces lawv thiaj tau coj tus tub no coj mus ua kev cai dab qhuas. Ces thaum lawv muab tus tub fwj no ua kev cai dab qhuas tas nrho xwb ces muab coj mus faus los yog muab coj mus sam sab tag nrho xwb, ces yawg Ntxoov Kaim thiaj li me siab kiag hais tias, Ua li cas lauj? Ua li cas hnub ib peb los ne, peb tsis tias los twj ywm los ncaj qha los kom txog tsev xwb, ua li cas peb tseem yuav los so rau nram niam yau lub tsev thiab? Es kuv xya leej tub nyob rau nrad thiab yuav ua li cas lauj thaum no? Tsam ib ntsis niag phim nyuj vais no yuav ua li cas, ho yuav mus thab lawv nyob rau nrad thiab. Ces tsis tau li na, ces cia kuv rov qab mus. Ces thaum no ces yawg Ntxoov Kaim tawm plaws rau nraum zoov thiab ces ntuj rov qab los nag kom si, nag tshauv ces kom si los mus li qub. Ces yawg Ntxoov Kaim thiaj li kauv loo ntaub mus no ntag lauj thaum no. Kauv loo ntaub mus txog rau nram teb no ua li cas cov poj niam me nyuam tuag pawg lug rau ntawm lub txaj. Tej tug tuag ntawm qhov cub los muaj, tuag ntsaub ntsis ntawd los muaj, tej tug tuag pw rau saum txaj los muaj. Ces cov tub no ces tus tub hlob no ces twb muaj hnub nyoog yog 20 xyoo lawm, tiam sis mas tsis tau muaj nyab li. Cov tub tsis tau muaj ib tug muaj nyab li na rau qhov xab maim ntawd, rau qhov tias nyob rau lawv lub zej lub zos hauv no mas nim no kuj yog muaj ob xeem Hmoob xwb, ces cov ntxhais cov tub cov ntxhais los kuj tsawg tsawg, ces tsis txaus rau lawv yuav ces lawv txawm tsis tau yuav poj niam yuav nyab li, ces txawm nyob sawv daws nyob ua ib tse xwb no na. Ces yog li no Ntxoov Kaim cov poj niam me nyuam no mas niam loj ua niam loj ib thaj teb os, niam nrab kuj mus ua niam nrab ib thaj, niam yau kuj mus ua niam yau ib thaj na. Ces yawg Ntxoov Kaim no tawm mus thaum twg no ces ntuj tsuas los nag tas li xwb. Ces yawg Ntxoov Kaim no yeej tsis tawm mus qhov twg li na, nyob rau hauv vaj hauv tsev xwb no yawg Ntxoov Kaim na. Ces thaum no yawg Ntxoov Kaim paub tias zoo li no lawm ces mus, ces yawg Ntxoov Kaim tawm plaws ces ntuj los nag kom si ua huab niab tuaj mus lawm xwb. Mus txog rau nram teb no ces thiaj li pom uas poj niam me nyuam tuag tag pawg lug rau nrad lawm. Ces yawg Ntxoov Kaim ces chim siab tas zog li, vim hais tias ua rau Ntxoov Kaim tus niam yau kuj tuag lawm nrog rau cov me nyuam tuag lawm, xya leej tub tuag lawm ntag. Rau qhov hais tias Ntxoov Kaim no mas ob tug poj niam hlob no kuj zoo nkauj kawg thiab, tiam sis tus poj niam yau no los kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg, tiam sis niam yau no mas ntshe Ntxoov Kaim yeej hlub dua na. Ces yog li no Ntxoov Kaim mus txog ces tuag ces Ntxoov Kaim chim tshaj plaws li. Ntxoov Kaim xav hais tias tus tsiaj ni mus heev tag npaum, es tom tib neeg tuag coob tag npaum, txawm mus tom cov tib neeg mus yos hav zoov rau saud los tom tuag coob tag npaum li thiab. Yog li no txawm yuav los tom tag nrho nws zaj niam tub nyob rau ntawd thiab. Chim siab dhau lawm, tas tseeb sim neej no tuag kuj tuag soj, tuag los tuag nrog niam yau mus xwb, sim cia mus lawv qab los saud seb nws yuav heev npaum li cas, sim mus nrog nws sib ntaus sib tua saud ntag. Ces Ntxoov Kaim thiaj li tau mus ntag lauj thaum no na, nce rau saum lub roob tsua twm saud ntag. Mus txog rau ntawm lub roob tsua twm ntawd ces thiaj rov qab mus nyob rau ntawm lub qab tsua, muaj tus nyuam dej los ntws li laub pem los. Es ntawm tus dej uas nim no lawv coj tus phim nyuj vais coj los phais rau ntawd na, es tus phim nyuj vais tom yawg Paj Vwm tuag rau qhov ntawd na. Ces yog li no thiaj tau mus txog rau ntawm lub qab tsua tho nyos rau ntawd, ntawm lawv lub qub cub tawg ntawd. Ces nim no Ntxoov Kaim thiaj tau mus rauv taws rau ntawm qhov chaw ntawd ntab zaum no na. Rauv taws rau ntawd ces tag kis kaj ntug xwb, ces Ntxoov Kaim thiaj li tau tiaj lias mus rau tom uas lub hav moog ntawd txog tod. Txog tod no ces npua teb lauj, kauv muas lwj lauj, los noj tej hav moog, tej yawg txiv moog cua txiv moog tod, mas kheeb khawv rau ub rau no, hneev mas loj laig xwb. Ces yog li no Ntxoov Kais ntsia ntsia rau saum ntoo, ua li cas ho pom tib tug txiv thais liab, noob qes mas dai ncuv ho nrob mas liab ploog xwb. Yog li no Ntxoov Kais thiaj li tau ntsia zoo niag zauv pab tas tseeb, muaj tus niag liab nyob saud thiab ntag. Ntxoov Kais tig zoj tod tig zoj tod tsis muaj dab tsi, dam kiag tib tug pa xwb. Txav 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 kuv sim tua soj no. Ntxoov Kais thiaj li taw kiag rab niag pa, tus niag pa ntawd ua rab niag phom. Ces Ntxoov Kais taw loo rau ces Ntxoov Kais thiaj xuas qhov ncauj paj no rau xwb ntag. Ua cas niag liab ntawd sis poob kloog rau nrad lawm ntag. Ob, tas tseeb li zoo no. Tiam sis Ntxoov Kais no mas mus nws yeej txib rab riam na. Mus txog ntua ces tib tug phim nyuj vaim ces tib tug uas liab ces loj li loj xwb, noob qes mas dai ncuv, kaum mas liab ploog xwb. Ces yog li no Ntxoov Kais no nws mus txog ntua ces nws tsis kov li na. Ces nws hu, yog li no ces zaum no no ces tau zaub qab lawm lauj, yuav rov qab mus tsev lauj zaum no. Kuv yuav coj mus rau poj niam me nyuam ntag, poj niam me nyuam tau ib pluag qab ntag lauj, mas yuav tsum tau txiav pas muab nws khi tso, khi kom khov khov tso, mam li kwv mus ntag lauj. Tu hmab los muag, los mus luag mus no ntag. Ces thaum no Ntxoov Kais hais li no, Ntxoov Kais thiaj li tau mus phua tsuag tsuag ib co ncau, cov ncau ntawd mas txawm yog cov ncau uas lawv hu ua ncau xyoob hmab no na. Ces Ntxoov Kais thiaj mus phua tsuag tsuag cov ncau luaj nkaus ntiv tes ntag, coj los pav tsuag tsuag ob txhais tes, pav tsuag tsuag ob txhais taw ntag lauj thaum no. Pav tsuag tsuag ob txhais tes, pav tsuag tsuag ob txhais taw, khi kiag rau ntawm tus ntoo ntag, khi khov khov tas zog. Ces yog li no Ntxoov Kais nws thiaj li tau tsij muab kiag uas li no ib tug pas luaj nkaus li sab plab hlaub ntag, coj los piv kiag sab plab hlaub txiav kiag, hliav ntse ntse ntag lauj thaum no. Ntxoov Kais thiaj li tau tsij loo ntawm qhov ncauj ces sib zog ntso npuj tshab plaws rau nram uas li no tus phim nyuj vaim no lub qhov quav ntag lauj thaum no. Ces thaum no ces tsij rau nrad tag nrho ces tus phim nyuj vaim no nws mob thaum no, ces nws yuav khiav no, tiam sis mas thaum no ces khiav tsis tau lawm lauj. Khiav tsis tau lawm ces quaj nrov les ces quaj cuag li tus laug me es quaj los tsis thooj, laug me es quaj ho quaj thooj li uas lam npua tsiab quaj los tsis thooj li, ho thooj quaj li cuam quaj los tsis thooj cuam quaj, thooj li neeg quaj los tsis thooj li neeg quaj li thiab ntag, mas quaj txawv tas ib sim neej li. Ces Ntxoov Kais npau taws ces Ntxoov Kais rauv taws tsuag tsuag ces nim no kwv kiag cov cag ntoo luaj nkaus plab hlaub luaj nkaus li cav taws luaj nkaus nim no caj npab lauj, coj los sau kiag tau tib tsag. Ces thaum no no ces tus maum phim nyuj vais no tshuav tus niam thiab na, ces tus niam ces los ua heev li heev rau pem toj zog xwb, tiam sis mas thaum ntawd mas los nag kom sim xwb lauj thaum no. Ces Ntxoov Kais hais tias koj heev koj sim los thiab soj no. Ces thaum no ces nws ces ib sij los heev ib teg Ntxoov Kais ces yeej tsis quav ntsej li ntag na. Ntxoov Kais ces tas zog rau siab ntso sau taws ces rau taws cig ntsaj thuav ces Ntxoov Kais cia li muab tus thaub phim nyuj vais, tus txiv phim nyuj vais ntawd ci kiag tib tug tuaj tuaj plaub plhov tib tug dub nciab rau saum lub qhov cub saud xwb. Ces txiav kiag ob tug ntoo rau ob sab, ces ua kiag tus nim no chav las ci kiag rau saud xwb ntag. Ces ci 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 ces kub hnyiab tag nrho du lug, ces cov ntshav uas npau tawm rau ntawm qhov ncauj ntag thaum no. Ces Ntxoov Kais muab cov ntshav ntawd coj los pleev rau ob tug kaus hniav, pleev rau lub ntsej muag ces liab ploog xwb ntag, cov phim nyuj vais cov ntshav ntawd no. Ces yog li no tus maum phim nyuj vais ces ib sij dua nqeg pem ib sij dua nqeg tod xwb ces nim no uas Ntxoov Kais no nws cia li nrhav tes nrhav taw ces ntxi kaus liab ploog mus rau rab phim nyuj vais thiab ntag thaum no. Ces tus maum ces tsis kam los ntawm Ntxoov Kais li thiab. Ces thaum no Ntxoov Kais ntsia hais tias tus phim nyuj vais ntawd siav lawm ntag. Ces Ntxoov Kais maj mam xuas riam tho lub me qhov quav ntag lauj thaum no. Tho lub me qhov quav ces maj mam lauj cov hnyuv hauv lub qab noob qes ces xuas qhov ncauj noj zuj zus mas rub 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 cov hnyuv tau tej niag kag coj los noj ntag. Ces noj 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 ces ke noj ke pov tseg ke noj ke pov tseg ke noj ke nyooj ces thaum no ces tus maum phim nyuj vais ntshai lawm ntag lauj thaum no. Ces tus maum phim nyuj vais no cia li khiav lawm. Xyov nws cia li khiav rau qhov twg li lawm lauj thaum no. Ces ke noj ke nyooj ces noj tsis tas cov plab cov hnyuv cov siab cov ntsws los muab nws kauj coj los mus rau qhov cub hlawv ces kub hnyiab tag nrho du lug. Ces thaum no no ces muab cov plab cov ntsws lauj, cov siab cov ntsws ntawd lauj, coj los mus kub hnyiab tag ces thiaj li tau muab tus yawg phim nyuj vaim ntawd yuj pov tseg rau nram qab cub. Ces muab pov tseg rau nrad lawm ces ntsia ua li cas lub taub hau ntawd yav nrad ces kub hnyiab tag nrho du lug lawm. Yav nrad ces caws ni caws no los cuag li tib tug liab hlawv li lawv hais xwb ntag. Ces yawg Ntxoov Kaim muab noj tas li ntawd lawm ces yog ua li cas ne lub taub hau ntawd yeej tsis kub hnyiab li, txij ntua ntawm lub pob ntseg los mus rau ntawm lub pob tsaig yeej tsis kub hnyiab li, zoo li qub kaus mas tseem liab ploog daj rhuv xwb ntag. Mas tus kaus phim nyuj vaim no mas nws tsis liab ploog zoo li uas hluav taws na, los yog nws tsis ua li no liab liab zoo nkaus cov ntshav na, tsis zoo li ntawd na. Tus kaus phim nyuj vaim no mas nws kuj yog liab thiab, tiam sis mas nws kuj muaj qhov tso daj daj nrog no, ces lawv hu ua kaus daj rhuv liab plaim no na. Ces qhov ntawm no no ces yog uas lub taub hau yeej tsis kub hnyiab li. Ces yawg Ntxoov Kaim ntsia ntsia no ces yawg Ntxoov Kaim thiaj tias, Ua cas lub taub hau tsis kub hnyiab? Ntxoov Kaim thiaj li tau mus muab taub hau ntawd phua saib, ua li cas nyob rau lub qhov ncauj na, nyob rau lub qhov ncauj ces tus phim nyuj vaim no nws tus nplaig ces ncau peb ceg nkaus, ncau peb ceg nkaus na, li nkaus li tus nplaig nab na, ncau peb ceg nkaus. Ces yog li no no ces tus phim nyuj vaim no heev, thiab tus phim nyuj vaim no lauj hnyuv qhov quav no los yog tus nplaig no los mus yaim xwb, ces yeej yaim tau cov tib neeg tej hnyuv qhov quav li. Ces suav txij li hnub ntawd los mus, ces tus yawg no na, tus yawg Ntxoov Kaim thiaj li tau txiav tau tus dab phim nyuj vaim no tus nplaig nqa los mus tsev lawm. Yog hais tias txhob txiav tus nplaig no mas tej zaum mas ib pliag nws kuj sawv rov qab lawm thiab los kuj tsis paub thiab. Ces muab tus nplaig no txiav tau los mus lawm, ces nim no tus dab phim nyuj vaim ntawd thiaj li tuag lawm. Ces suav txij li hnub ntawd los no ces uas thaj tsam chaw ntawd lawv thiaj li pais yos hav zoov, ces kuj tsis muaj dab tsi ntsiag txiaj. Tua nas los kuj tseem yog nas, tua npua teb los kuj yog npua teb, ho tua kauv los kuj yog kauv, tua liab los kuj yog liab, kuj tsis yog muaj tej qho uas xwm txheej txawv txawv zoo li ntawd lawm. Mas yog li no suav txij li thaum ntawd los ces thiaj li los poob rau Laim Nyaj thaum uas kob tsov rog Fab Kis ntawd. Thaum yuav luag txog rau kob tsov rog Fab Kis ntawd no ces yawg Ntxoov Kaim no nws thiaj los laus, ces nws thiaj li tau tuag tag sim neej nyob rau lub sij hawm thaum ntawd lawm na. Ces thaum no ces thiaj li tshuav li ib tug tub yom, tus tub ntawd ces yog tus tub uas yawg Ntxoov Kaim nrog nyob ntag. Ces yawg Ntxoov Kaim thiaj li tau muab uas nim no tus nplaig phim nyuj vaim no rau tus tub, ces dab phim nyuj vaim tus nplaig no los kuj khoom tas zog li thiab. Ces thaum no tus tub no tau lawm, ces los poob rau kob tsov rog Fab Kis tuaj, ces Fab Kis heev heev tas zog li, ces lawv thiaj li tau nrog Fab Kis sib ntaus sib tua. Ces tus nplaig no no na, tus nplaig dab phim nyuj vaim tus nplaig no mas xav mas pov tau li yog uas 30 leej, lawv yus qab 30 leej ua yus ntej, los yog 30 leej nrog yus ua ke rau ntawd, nim no lawv tua tsis raug yus li thiab lawv tua phom tsis nrov li. Ces lawv khiav tsov khiav rog kob tsov rog uas Fab Kis no. Ces yog li no ces nyob li muaj qee zaus na, muaj qee zaus ces nws npau taws yom, ces nws xuas tus nplaig ntawd yoj xwb ces tej ceg hmab ceg ntoo cia li poob los ntaus Fab Kis tuag tag li thiab. Los yog nws yoj xwb ces cua mas loj li loj, cuag li thaum phim nyuj vaim ua xwb ntag, cuag li tej xyoob tej hav mas dam tag. Lub suab ntawd ces yog lub suab phim nyuj vaim ntag na. Ces yog li no ua rau Fab Kis los kuj ntshai, Fab Kis kuj ntshai tus tub ntawd thiab no na. Ces tom qab no ces Fab Kis paub tias tus tub ntawd zoo li ntawd, ces Fab Kis yeej tsis caum tua li lawm. Fab Kis ces tsuas nrhiav sij hawm los yog nrhiav chaw nyas yuav txhom xwb. Ces Fab Kis txhom tau no ces Fab Kis thiaj li tau muab tau nws tus nplaig ntawd lawm. Ces thaum no muab tau nws tus nplaig ces lawv thiaj li tua tus tub no tuag lawm. Ces yog li no ces txoj dab neeg uas tus yawg ntawm no nws kuj los xaus txij no yom. Yog li ua tsaug ntau ntau rau cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws txhua leej txhua tus, rau nej lub caij lub nyoog uas nej muaj lub sij hawm los nrog kuv mloog, mloog puag tom lub hauv paus los xaus nkaus rau ntawm lub ntsis no. Thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Tshwj xeeb tshaj plaws mas ua tsaug rau koj tus pab txhawb lub dag lub zog los yog pab txhawb nqa kuv ua ntu zus los txog rau niaj hnub no. Thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo tib yam nkaus. Yog li no nyob zoo txhua leej txhua tus, lwm hnub mam rov qab tuaj ntsib nej dua nyob rau txoj tshiab. Ua tsaug rau koj ntau ntau koj lub sij hawm lub caij lub nyoog. Nyob zoo txhua leej txhua tus.